non aju sari baji lo nili aju si Uber taxi akam ke claim lo pini ke RV ke jang lo RV jang sir mo pen lo amat si nili pini ke kang ni lo pene chai shop along chai dukan along si do nili sa ke jun lo pini ke kam claim kle dalo nili 2-3 trips wet kamari ke kor kone pene ne phan sarita ame than nai kor ge neta ing cham che plang det po arbe hamet lokumarli non New message from Vijay. customer I'm here. phan kang thum dam po passenger phan kang thum dam po nile 5 am lo ing sampik lang arbe ge jang po damo non bus stop along sido non 5:30 lo inuta customer aphan nange thondun 150 rupees a trip Hyderabad ke nonanta theangela 6:30 lo non se ke theangla nili non army tum ke do area long sido it's a very beautiful area army tum non ke kat lok lo lahan lo jo nearly 3 days I income Uber along